Suci do mamason, kotobian tadau tagazo do Kaamatan kumaa doizu savi-avi. Kotohuadan. Pogun sabah, pogun kokusan, pagandasan om kalamazan tokou, gompizo tokou pogun, tomposizo no tokou koubasanan. Kopivosian tabi iso Malaysia, izou i Nicolette N. Catherine Tojimo mantad Kampung Bunga Penampang, maganu zou do kosivatan diti do mamason kotobian tadau tagazo do Kaamatan kumaa savi-avi diozu tu nokotinopou do minsosodop diti. Om avanadan kou no daa ngaavi doid Sabat. Kotohuadan. Izou i Natalie Christine Hansanon mantad Penampang, maganu zou do kosivatan diti do mamason kotobian tadau tagazo do Kaamatan kumaa toinsanan ngaavi. Kotohuadan. Izou i Vanessa Dumpang William Hansanon mantad Penampang, maganu zou do kosivatan diti do mamason kotobian om kounsikaan tadau tagazo do Kaamatan kumaa diozu songovian. Kotohuadan. Kopivosian, izou i Olga Clarence mantad Kampung Kodupo Penampang, maganu zou kosivatan diti do mamason kotobian om kounsikaan kumaa toinsanan ngaavi. Kotohuadan. Kopivosian, izou i Julia Venesia Julius mantad id Penampang. Anangan zou daa do mamason kotobian tadau tagazo do Kaamatan. Kotohuadan. Kopivosian, izou i Roselinda Jilim mantad Kampung Modupo Penampang, maganu do kosivatan diti mamason do kotobian tadau tagazo do Kaamatan. Kotohuadan. Michael mantad Kampung Modupo Penampang, maganu kosivatan diti mamason kotobian tadau tagazo do Kaamatan. Kotohuadan. Izou i Tiara China Wong mantad Kampung Bunga Penampang, maganu zou kosivatan diti do mamason kotobian tadau tagazo do Kaamatan kumaa savi-avi tuhun do nokotinopou do tadau diti. Kotohuadan. Izou i Tracy Hamson Matawir mantad Kampung Noso Penampang, maganu zou kosivatan diti do mamason zou kotobian tadau tagazo do Kaamatan toun 2013. Kotohuadan. Kopivosian, izou i Elitina Juprin Hansanon mantad Kampung Romaya Penampang, mamason zou do kotobian tadau tagazo do Kaamatan. Kotohuadan. Kopivosian, izou i Didri Dona Victor mantad Luyang, maganu zou do kosivatan diti do mamason kotobian tadau tagazo do Kaamatan. Kotohuadan. Kopivosian om tabi iso Malaysia, izou i Brenda Lisa Jo, wakil N19 Kapazan. Maganu do kosivatan diti mamason zou kotobian tadau tagazo do Kaamatan. Kotohuadan. Kopivosian, ngaran Arika binti Jalin, maganu oku kosivatan momoros kotobian tadau tagazo do Kaamatan. Kopivosian, izou i Joyce Chia mantad do Simbulan, maganu kosivatan iti do mamason kotobian tadau tagazo do Kaamatan. Kotohuadan. Kopivosian, izou i Brenda Majis mantad Kampung Minintod, maganu zou kosivatan diti do mamason zou kotobian tadau tagazo do Kaamatan. Kotohuadan. Terima kasih kepada pengacara majlis. Salam sejahtera dan selamat petang kepada para hadirin sekalian. Saya Theodora Natasha Nasib, wakil dari Kampung Minintod Penampang, ingin mengucapkan selamat menyambut Pesta Menuai. Sampaian Maganu oku kosiwatan diti mamason kotobian Tadau Tagayo do Kaamatan. Pounsikou. Kopivosian, izou i Mitchell Biajuil, hansanon mantad Kampung Babagon, maganu do kosivatan diti do mamason kotobian om kounsikaan Tadau Tagayo do Kaamatan. Kotoladan. Salam sejahtera. Saya Natania John Erifin, wakil daripada Penampang Bundusan. Terima kasih. Kopivosian, izou nopo nga i Victoria Awang, mantad Kampung Bukitas, maganu kosivatan diti mamason kotobian tagazo do Tadau Kaamatan do toun diti kumaa kongobian doiti om kotuhadan.